Mon travail consiste à gérer les activités de la direction de distribution au niveau de notre périmètre, centre Drahia. À accompagner les collaborateurs mobilisés dans le cadre PCA, les sensibiliser à respecter les règles d'hygiène au niveau du centre ainsi qu'au niveau de leur chantier. Je suis chargé de tester du chlore et prendre des échantillons des points désignés par la direction. Il est basé sur la gestion des réclamations de nos différents clients et différents rappels qu'on reçoit, soit par voie d'email ou par voie courrier. Et en premier lieu, c'est de traiter chaque jour les urgences qu'on reçoit par via de Menta ou par voie de courrier ou par voie bien sûr de nos supérieurs. En tant que chef service maintenance, mon rôle c'est d'organiser et de gérer les opérations de maintenance dans les stations de pompage, que ce soit préventif ou curatif, pour assurer la disponibilité des stations, tout en s'adaptant aux mesures exceptionnelles prises lors de cette période. Le travail continue de manière ordinaire, tout en priorisant les tâches qui visent à assurer la disponibilité des stations stratégiques. Notre travail quotidien consiste à la réparation des fuites de grosses canalisations, la réparation de fuites supérieures à 300, et y compris tenir la pose des réseaux et les extensions de réseau pour nos clients. On assure la mission pendant cette période, le Covid-19, avec une continuité de travail. On a les équipes qui travaillent de 8 h jusqu'à 15 h et les autres équipes travaillent la nuit. C'est-à-dire qu'on travaille 7 sur 7, 24 sur 24. احنا عندنا في الشركة شاحنات نخدموا بهم في برا باش نقيو حاشاك لي روكار وكذا، وبالشاحنات هذو كاين كل سائق شاحنة معاه خدام. بعد ما يروحوا للاماكن تاعهم تاع العمل نروح لهم انا نشوفهم تكون عندهم خطره تاع عطل ولا اونبان يعني في الكاميون، نشوف كاش تكنيسيا باش ندي لهم يخدم لهم الكاميون هذاك، ولا مثلا تكون عندهم حاجه تخصهم في العمل، مثلا تويوات حنا نخدموا فليكسيبل هذاك تخصهم تويوات ولا كاش ريبون ولا كاش عرفت نجيبها لهم. شويه كادر اناليست نخدم في لا بيولوجي. Tout ce qui est analyse microbio, bien sûr في الريزو تاعنا نديروا له لي زاناليز bien sûr. هنا في لابورطوار سونترال الخدمه راهي لو بلو نورمالمون ديموند، رانا نكونترولو الريزو ديالنا كيما في الايامات اللي قبل الكونفيرمون هذا، قبل ما يجي هذا الوباء هذا كوفيد 19. نديروا دياغنوستيك ابروفوندي، عندنا وسائل كما نقولوا جد متطوره كما الكاميرا، كما عندنا لي ديتيكسيون بزاف باش نتبعوا هذا الريزو داسينيسمون. قانا صرف صحي نتبعوها كي يكون عطب فيها ولا مشكل فيها ولا يعني ديبوردي ولا، حنا رانا هنا باش نديتيكتيو هذاك المشكل، باش نلقاو هذاك البروبليم اللي اليوم رانا متواجدين على مستوى بلديه باب الزوار على اثر مكالمه هاتفيه من مؤسسه كوسيدار. كاين تسرب المياه المستعمله داخل المحطه تاعهم. حنا جينا هنايا عندنا ان كوليكتور جايز منا قناه صرف صحي من النوع الكبير، يعني اللي رانا قمنا بالتشخيص تاعها ولقينا العطب وين راهو، ورانا متواجدين هنايا باش يعني نقوموا بالاصلاح هذه القناه. On les applique et on les fait appliquer à nos collaborateurs du moment que nous vivons une période critique. Pour l'instant, on suit les instructions et les conditions de prélèvement et de notre déplacement à la lettre. On essaye de notre mieux pour les respecter de A à Z et de sensibiliser nos agents et nos ouvriers à les respecter en parallèle. Je vais personnellement à ce que ces consignes soient respectées pour assurer la sécurité de mes collaborateurs et empêcher la propagation du virus. On les respecte à la lettre, tels que le lavement des mains avec le gel, l'éternuement, l'éloignement entre les distances entre deux personnes, 1 mètre minimum, 1,5 mètre. C'est ce qu'on fait actuellement au quotidien et on est en train de sensibiliser les gens sur cette méthode-là. حنا ديجا من قبل كنا نديروهم، يعني هذه تاع ليكون تاع
احنا كنا نستعملوهم ديجا. مي كي جات زدنا يعني زاد حفزتنا اكثر واكثر باش يعني نتفاداو هذا المرض هذا بهذه الوسائل اللي يعطوهم لنا، يعني لي ماسك لي غون باش نديروا الجال هذاك في يدينا من بعد ما نقولوا حنا الانسان يغسل كذا، والماسك سي نورمال نديروا الماسك. حنايا التعليمات اللي قدمتها المديريه ومديريه الصحه لولايه الجزائر ومديريه وزاره الصحه عموما، حنايا هذه التعليمات هذه حنا نقوموا بها ديجا قبل ما يكون هذا الوباء هذا. علاش؟ على خاطر حنا تعرف هذا المخبر واش يعني المخبر، انك لازم تلتزم بالوقايه لازم تكون ماشي غير كي يكون هذا وباء، حتى كي في الايام العاديه لازم تلتزم بالوقايه. تما هذا امر حنا لينا هنا في المخبر المركزي امر عادي واش نقوموا به. الاوامر هذونا رانا نستعملوا فيهم اللي هي المسافه المطلوبه متر، يعني القفازات، ارتداء الخوذه، النظارات، وعندنا لي باذات لازم نديروهم، وحنا رانا اتصال مباشر مع الزبون، دائما نحترموا المسافه اللي بيناتنا. Qu'ils restent chez eux, on est tout le temps mobilisé dans cette période de confinement pour les servir. Nous ne ménageons aucun effort afin de les satisfaire. Pour le peuple algérien, nous sommes à leur service et c'est notre devoir de les servir jour et nuit. Il est de notre devoir de satisfaire leurs réclamations ou leurs doléances. Nous disons à nos chers citoyens que s'il y a le travail pour vous, et soyez sûrs que nous ferons tout pour vous assurer un service d'alimentation en eau potable de qualité. Restez chez vous s'il vous plaît. J'insiste nos clients à rester à la maison. On a mis beaucoup de services tels que Wakalati, tels que aussi au niveau de relever des compteurs à distance. On peut transmettre les index par téléphone. Aussi, il y a aussi le téléphone, il y a le télétravail. السيال راهي معكم وراهي في خدمتكم، وان شاء الله ما يكون حتى شيء ينقص سواء في الماء ولا في التطهير تاع الاوديه ولا يعني حشك المياه القادره هذه، ان شاء الله ما تكون حتى نقائص. بالعكس يعني احنا كي تجي حاله كيما هذه نزيدوا نتكورجوا اكثر ونخدموا اكثر واكثر باش نكونوا في خدمتها. احنا في كما نقول نطمئن الزبون السيال والمواطن عامه انه ما يخافش على كما نقولوا لا كاليتي تاع الماء اللي نشربوه، خاطر كاين كما نقول كاين مجموعه كاين ليكيب راهي كما تسهر على انه ياخذ الماء تاع الحنفيه يكون كما نقولوا حنايا يكون 100% جاز على الكونترول كما نقولوا. متواجدين حنا مركز خيس والسيال ككل من ناحيه المصالح الشرب ومن ناحيه قنوات الصرف الصحي، رانا متواجدين 24 ساعه على 24 ساعه في الخدمه. Sial est toujours à vos côtés. السيال دائما معكم. Sial est toujours à vos côtés et à vos ententes. Sial est avec vous. Sial est toujours à vos côtés. السيال ديما معنا. السيال في الخدمه. السيال في خدمتكم ومعاكم دائما.